Wangpeng 2026 tia May tarik 19 tiapu ngaolan üwangpa me, teman India me ngin-khao ja tenyih petrol hüyange jam no diesel nyi te hüke pheinpu hüke-a shingne tamnang. Ünepa jam ünyu yelakpe India me 750 crore India jing tüo min nga yaopu company lan nyih ja me shin loss nang shenang. Iman sakwantepa pheiwan-e sak hüyangpoi India sokali nyinge tampu ke iman-e phei shekom she yaopu jingne nyih ja mong me 750 crore hüke-a iman loss nang she ipu hüke shingne tamnang. Tiapu ngaolan nyi shepupa me Sikkim she minpu state ja me odd hüyange jam no odd number hüyange even number, gari number hüke kemlak jingne she iman sokali kaiye hüke yangki sheyangki. Hangne she ma tüo kaiye petrol hüyange diesel save ne menglak jingne she tüo meiyange tüo ti petrol hei diesel te meiyange nyi mahlak jingne she odd number, even number, uwei odd number she tüo kahta shi nyi yetam ko leppu ja me number lüm kihpu. Shi i tam ne yemeipu. Ünepa even number she kema no number 4 hei tu kihpu. Japong khakshu pük okpu. Tüo kihpu tepu ngohnang. Number 3 hei 5 hei no 7 kihpu tüo kihpu. Number a lan-a nyih ja kemlak. Ünepa jam no 2 hei 4, yeje kema 6 hei 8, hükihpu nyih ja kemlak she odd and even number kemlak she wanglam lingpu Sikkim sokali kaiye lingpu hatüo shingne tamnang. Tiapu ngaolan lüm shepupa me jam US Israel hei no Israel. US Israel hüyange jam no Iran. Iman war, iman wehok ngohpu. Taowa lakyang ngohpu jam no hatüo hat mong me mu iman nyi she hokke wangpa-a nangki she kahtoknyu shinge manpalan, üte sempalan-e hükepu ngenang. Hüyangpoi teman molan yoppu me wongnanglak, kahtoknyu me aopu hok yahpei, tüome kahtoknyu toinanpu hei ngai ngainang. Tüokhei ma yohokpa chingmei wangmei ngohkam nakshi shemelam pe hüke meikelak ngohnang. Iran hei US Israel halalam hokpu jingne she, min nga te pheiwan tüo jingne she nyi mo te, ünepa jam hahying te lan ja phei ongpu ngohnang. Hangne nyi mo hahying shemelam pe min nga kaiye teman tangte ke peipu ngohnang. Inying te kem peipu jaoinang. Min nga kaiye mang-o ke peinang, diamond-o ke peinang, sona chandi-o ke peinang, tüokhei min nga te phei ong kema lan ju phei onglak, tüo jingne she, kahtoknyu chingmei wangmei me anglak jingne she, kahtoknyu woipalan te chingmei wangmei jutei mongjang phashi she teman molan yoppu me wongnanglak yang. Tiapu ngaolan lüm shepupa me, US hüyange Israel hüyange Iran iman war, iman wehok me, mamshe tenyih mu hokhahpu she USA President Donald Trump kaiye iyangki hüyangpoi Saudi Arab jing hei ünyu ülao Qatar me ngohpu woipalan, Middle East te Muslim country woipalan-e USA te yoppe to-e Iran to iman-e yongmeiye chingmei peilak jingne she ngaolangki hüma numan-o hingtan hokkei she USA te yoppe to-e khümme ipu kih-e USA tenyih hokne she ngohpu iman te Iran kahtok te welingne she ngohpu yelük she hüke lanyangki she USA jing President kaiye ipu hüke shingne tamnang. Tiapu ngaolan peli shepupa me Cuba jing President-e ipu-a, menyapu ngaolan me USA lan-e hüke-a suspect ne menge teipu, mongshu teipu-a, Cuba lan-e drone kholüm te ngoi she USA phei, USA te attack ne menglak jingne she iman country te pei angyange ngohnang she USA intelligence kaiye ipu hüke-a shingne tamyangki. Hüyangpoi teya Cuba jing President ipu-a 300 drone, kholüm drone phei USA phei hangke ongne iman-e temante invasion ne mengaipa, iman country, iman jing yakmongsa te shu yahaipa, omme yahaipa, temante hangma ülang te tao langyange, welük ne ipu ja, invasion ne meng ne ipu ja she, Cuba jing President kaiye ipu hüke shingne tamnang. Tiapu ngaolan nga shepupa me, USA jing hoklen nyi te ngoi she iman jing tüo hokwante hüke pulak hüke shilak she training yahwante linpu ja te, tüo hoklen linpu ja te crore 800 crore, 800 crore phapu linpu nyi te ngoi she, imnyi hüke training yahpu ne puwe shewante, wehok wante hüke pulak hüke keplak she puwante, imnyi hüke tei shapu kaiye, tüo iman jing linpu wang kahtok te ye tayangki sheyangki. Hüyangpoi linpu me seat ejection sheyange ngohnang. Linpu hangke nyoi pangpa ngai kema, iman jing seat te pilot, gari yepa te driver shepu hüyangpoi wangpu lin yepa te pilot she inang. Tüo pilot te i jing seat te switch te jak shingma i linpu a tüoyange i wang te put kep ongnang sheyange jam no kahtok te yepa monglaowe wangpu nyi kaiye, hüke kahtok te i yong meiye hatte ngoinang. Tüoke, tüo jingne she, tenyih India woipalan ma ipu a, muangpa Dubai me India, Made in India Tejas she minpu hoklen, India kahtalan-e lingpu, India jing idea phei lingpu Tejas she minpu, hüke a air show she inang, hüke a training yahpu ünepa jam no wang mepu hüke haopu. Tüo kaiye India jing Tejas she minpu hatüo linpu crash ne mengyangki hüke hatwante, hüyang tüowante kahtoknyu mapulan-e India meyang yemanpu te, hüke wangpu lin lingpu meyang yemanpu te hüke lingne ngangpu yang she kahtoknyu yonge yao lepu ngenang. Hüyangpoi USA tenyihpu hatüopa linpu nyi, tüo linpu ja te crore 800 crore, crore 800 jinang pongshei, moinyi me 1600 crore, crore 1600, crore phei tam jing hüke a crash ne mengyangki sheyangki hüke a, imnyi haopu kaiye yei ta kahtok me khoinya-e mengyangki sheyangki. Tüo USA tepa no awo, yetong. Hangke une numan pilot ta yemeipu yang, üno company yemeipu yang she yonge yao lenang ülao country lan ta, hüyangpoi USA country tepa hüke yao lelak awo yenang, ünepa jam India jing, India khut te lingpu Tejas she minpu hatüo hoklen, yei tawantepa kahtoknyu yonge tongyangki, ünepa jam India yonge nyampu ngohnang America shaona, hangne she kema India-o tüo jeng me i yok, India jing linpu yewante America yonge ngao tampu yanao, yanao ngaopu, hüyangpoi India America te nao yok hangne she kema India jing President Droupadi Murmu, tüo kempu linpu-o America jing ngohnang, America jing company. Ünepa jam teman jing Prime Minister Modi, i kempu linpu-o Boeing company ngohnang, 777 she inang. Tüo teman jing Prime Minister Modi kempu linpu ta. Tüo linpu a America company ngohnang, ünepa jam no tüo parts shemelam phe tüo linpu jing parts a, lekeng nyi ngohyange ja ja me yepu poi pu poi check up, servicing ne mengnang, hüwante America kaiye, America ngao yejai kema tüo linpu servicing ne yemenglak. Üne-o tüo leppu ja ne tüo linpu heu jawa mapu ngohnang. Tüo jingne she America Russia me saktüoh she menga ikema menga Russia mepu saklak, Iran mepu saktüoh shima saklak, tasak shima yesaklak, America, India jing remote control a America me ngohnang she, hüke shingne tamnang teapu ngaolan.